Okay. Paminaw. Minaw. Stand straight. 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 Hands sa side. Up, chin up. Paminaw. Now. Istoryata. Ya. Sabot ha. Sabot. Big boy naman ka. Boy. Big boy na ka, baby pa ka. Kuya na ka, baby pa. Kuya na ka, baby pa. Dili mo Kuya. tanaw. Kuya. Tanaw, daddy. Kuya. Kuya na ka. Oh. Maminaw kay sulti ni daddy. Te. Oh, dili magpabudyag. Sab. Kasabot wa. Tarong tindog. Kasabot ka wa. Oh, sabot. Oh. Dili magbalik-balik istorya daddy. Maminaw ka, dili magpabudyag. Big boy naman ka. Boy. So, dili ka magpabudyag. Chag. Ug magpabudyag ka, unsaon man kang daddy? Pitik. Pitik, dunggan. Oh. Ha? Hapak, kamot. Os. Hapak, pikas. Te. Hapak. Os. Tarong. Nilingkod. Dili. Unja, ug makasa ka, unsaon man kang daddy? Punish. Bakit panis? Sabot ka wa. Oh, sabot. Paminaw. Aw. Unja, nakasa man ka ganiha. Niha. So panis ka ni daddy. Oh. O lohod. Oh, napod. Ni? Anak kamot. Hmm. Anak. O dili ka katindog og dili ta mahuman istorya. Nganong imo manggi labay ag Ani imo tablet, Tinas. Tablet. Cellphone. cellphone, tablet. Tablet. Gipalit man na ni mama. Ma. Kay nagubay imo tablet. Tablet. So dili nimo labay. Sabot ka wa. Oh. Kay ug maguba na wa na kay duwaan. Waan. Nganong imo nagilabay ganiha wa. Pa. Ngon sa man nimo? Wala mo putang. Imo rang gibutang. Oh. Ingon man lagi si mama imong gilabay. Hindi mo ningon ang mama. Joke lang to. Joke ra to. Wa nimo gilabay pero imo man gibundak. Dili nimo ibundak kay maguba man. Kuba? Oh. Sabot ka. Oh. Lohod. Tarong lohod. Kapoy lohod Kapoy na. Ha? Oh, parang dili ka magluhod, dili ka magpabudyag, parang di ka panis ni daddy. Kamot. Tarong. Ana. Oh, pray ka. Sabot ka wa. Sabot. So, unsaon ka ni daddy og pabudyag ka? Punish. Punish. So, dili na ka magpabudyag. Budyag. Oo. Kaya parang dili ka mapunish. Punish. Big boy na magkaka. Boy. Kuya na ka. Oh. O dili ka magpabudyag. Chag. Unja, Chag. maminaw ka unsa isulti ni papa ug ni mama. Ma. Sabot ka wa. Sabot. Nanganong magbalik-balik man ka kuan. Ha? Magbalik-balik man ka, di man ka maminaw. Hinaw. Gara-gara man ka. Kara. Oh. Di man ka patuog, dili ka E. hapakon. On. Maghuwat di ka hapakon. Oh. Oh, karon. Down. Down. Sa down. Musinina ba? Tarong luhod. Kamot. Kasabot na ka. Oh. Unja og pakanon ka, dili ka magdugay-dugay pakanon. Oh. Ha? Oh. Tarong kag kaon. Dili ka mag
Usik. Di ka magusik-usik, di pug ka magdagandagan. Dagan. Oo. Kaunti. Kuan dagan-dagan. O di magdagandagan. Di. Unja imong mga toys dili nimo Kubon. gob-on. Kay Ay. sayang. Ayang. Oo. Kay gipalit man na Palit mo na. unja imong gob-on. Oh. Nawa na kay toys. Oh. Sabot ka. Oh. Na ubang bata way toys. Unja ikaw naa ka toys unja imo rang gob-on. Sabot ka wa. Oh. Gipalit